Portugal itu kayak Manchester United, punya pemain bintang tapi kalau soal juara, susahnya minta ampun. Dulu mereka raja, MU menguasai Inggris. Portugal akhirnya juara Eropa. Tapi setelah itu mereka mulai kehilangan arah. Portugal punya bintang, MU juga penuh talenta, tapi tetap aja trofi and all besar. Di saat tim lain pesta juara, mereka malah nyari alasan. Satu nama yang selalu mereka andalkan, Cristiano Ronaldo. Tapi sekarang era Ronaldo sudah berakhir dan mereka masih bingung cara menang. Harapan masih ada, tapi pertanyaannya, siapa yang bakal bangkit lebih dulu atau mereka bakal terus jadi tim penuh harapan tanpa hasil? Portugal, Manchester United, dua tim dengan cerita yang sama.